Shalom, selamat hari Minggu madihita. Ia patording ni parmingguon di Minggu Advent na perjolo. Ima parningotan ni hari HIV AIDS saportibi na topet di tanggal 1 Desember 2024. Ia parminggota di manunggoton berupa acara ibadah responsoria. Masuk mahita tu parmingguon. Jauh-jauh tu parmingguon, huria ni debata na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Hami saluhut parhalado, pasahatot tabe tu sude hamuruas ni huria, selama Advent madihita saluhutna. Selamat Advent. Di hari sadarion, tamado hita mandok moliate Tuhan Yesus Kristus Raja ni huria, na mangalehon partikyanot tuhita maringot ari AIDS di sadok portibion boho di hari sare Desember molo tapatu pape parmingguonon satung takas do dihita maboto jorbut ni AIDS naro marhite penyebaran virus HIV. Ale Tuhan para siroha nasumurung seguhi hami marhite-hite tondim jalapatugu rohanami mangoloi parsuruanmu asa borhat hami mabuan sodang ni pakirimon tongon di minggu Advenon ajari hami mengulungun holong ni roha asarade hami marsirupan songon dalan nami paimai mahon harorom. Di parmingguo sadarion tabuan maditang yangta ima nasida na manahon sait HIV AIDS dohot halat na olo mangalihon rina marhubas laho mangurupya na marsahiti marulupulup jalan merlas ni roha mahita sadarion marotuhani manopot jorona beta tasobba maiba.
Marhite-hite guarni debata ama, do guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do guarni ton di perbadia na tumapalangit do tanon. Amen. Pabuahamu ma tuwarusion, idama nung aroha tuon mi, idama ihutu ibana do upa silehonon na, jala pamalason na di jolom. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, na tumapalangit do tano, hinorhon ni asini roham do uban nasahat tami tu taon huria ne baruon, lehon matu huria mito dimna badia, dohot hamalon nasyakko, asalam rarat jalagandah rajon mudi tonga-tonga ni hamion, say lehon madihami hiras ni roha, tunaposom makataon hatam, asalam dengan huriami marhite siani, pargugui mahami manguloy ho di bagasan haporsiaw na tontong, asa manahan hami saat rodi di ujungna, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak ni Tuhan nami. Amin. Pati ni debata di minggu sadarion, ima sias sada Tesalonik, 5 ayat 5 sahat tuonom. Ay saluhu na do hamuha na katiuron jala ana arian, dang siya bornin hita manang nasian hahulomon, atong sa unang matarpodom hita songon akkanaliban, sa idungo mahita jala marohan na torang. Ido sahat na, atong ramang idugogo mahita siya tuad debata, ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulaon nambar tupati mi. Amen. O Raja na disurgoi, na Refleksi parnengotan di hari HIP AIDS Saportibi. Ganup jupang ari sada Desember, saya tapatu pado parnengotan di hari HIP AIDS di sadok liak portibion. Ima parnengotan di hari HIP AIDS Saportibi di bagasat tahun 2024. Ima nani sedangan ni tema global na medok takes the right path, manang mengambil jalan hak asasi manusia. Doh tema nasional nama dok hak setara untuk semua, bersama kita bisa. Temaon mengodolhon hinariko ni pakobasio ni nama setakas marlumu tu hak ni halak ganup halak terlumubi pangarodotion nasarupa taringot wahipason
Na so pabahirhon manang nasapasidik kalak na hona HIV AIDS on manang na stigma dohot diskriminasi. Dalam marhita temaon dihirim do ganup perhubas di kesehatan, kementerian, lembaga dohot ak organisasi na mardalat tusi marsitutu laho mga leon pangatusion. Panorangion huhut patupak kaulaon pakubasion na mengatasi HIV manang na AIDS di bagasan na sidabe. Ale Tuhan nami, pada umat pangalahos stigmatisasi, dohot diskriminasi, sian hami, alai sa pangulu marahama, namasiha holongan di hami, asama siha holongan situtu hami sama hami. Mangihuton panatapan di bangsota di tahun 2024, pola doadong nomor 503.200 ada halak nahona HIV AIDS, saat 7 Juni 2024. 251.370 halak od HIV, orang dengan HIV, naong maboto adong HPI di pematangin nasida. Torop ni 217.422 halak od HIV, orang dengan HIV. Nama kilalakosa jala ditongan ni padalanan pangubation ARV manang na antiretroviral, torop ni 10.420 halak od HIV, orang dengan HIV di bagasan pengobation marhite viral load HIV. Jala torop ni 11.662 halak od HIV, orang dengan HIV, na tongon madalani pengobation ARV na niuji ni viral load nunga tarida naung lamotit do virusi di pamatang ninasida. Ale Tuhan nami, odo pangurupi nasumurung di hami. HKBP AIDS Ministry ima organ pakobasihon lao mengatapi dohot mengatasi HIV AIDS na mangurupi od HIV, orang dengan HIV nang makobasi pola di 2 dekade na niluhon ni Departemen HKBP ganup tahun saya mertaba do jupang nasida na hona HIV AIDS. Torop ni halaki na dapat dihobasi jala diradoti nasida sampai tahun 2000 saat turodi 11 November 2024 ima 1.200 palak dohot onma persagina na berjulu HIV 370 halak, AIDS 837 halak, bawa 210 boru 310 palak na patuluhon umur 0 sampai 10 tahun 54 talak, umur 10 sampai 30 tahun opera 10 halak, umur 30 sada 140 520 halak. Digijang ni 40 tahun 212 halak. Napaupaton parhona ni sahiron ala heteroseksual manang homoseksual 1.014 talak. Jarum narkoba 132, transfusi darah sahalak, sian ina nitudak danak 57 halak, jarum tato 2 halak, hona jarum suntik tiki karejo 2 halak, doho naso tarboto 2 halak. Napalimahon na mangolu 672 na mudding 534. Ale di batanami saya donghani jala pargogoy mahurian HKBP parsidohot paujukon pangararati HIV marhite pakobasyon di HKBP AIDS Ministry. Di parningotan ni hari HIV AIDS sa Portibi na pinatupan ni sahala liat Portibion ganup hari sare Desember dihirim do ang giat sudehi ta parsidohot lao mangotapi hararan ni HIV AIDS. Mamukka siya dirita sendiri keluarga ta huria ng masyarakat petahe. Ang giat maganup ruas ni huria bolas gabi hararoan ni parbinotoa doho barita na sitong tu HIV AIDS. Akup ni tauka marohata ang giat maradehi tamajakon nakadongan na hona HIV AIDS di bagasa parsaurata di ganupari. Jala parsidohot mahita paholakon stigma dohot diskriminasi sian nasida ay dongat tajolma do nasida. Totong mamarsirupan hita lahom pahisaton pakubaisyon mangotapi dohot mengatasi HIV AIDS. Hutangi kami mailu-ilu nasida ay haber nito nami donang haber nito ni pakilalaan nasida.
Marsinodang mapakirimot ta mabaen hita gabi sibuan hati uron. Tasaburhon mapakirimon ni tuganup nasida akan namarsita onon alani HPH na pola mabahin nasida di pasiding torop halak. Adpen nomor 8 tadui tiki panomunomuan. Tahalas somaroroni mesiasi di tonga-tonga ni portibion nagok hasusahan. Lumubi tunasida akan nahona HIPH. Di bagasan panomunon gok pakirimon mahita rap dohot akka marsitaononi songot tuhat ta Yesus marsitaonon laho mga lehon ngulu huita. Amin. Atopo timadosata martang yang mahita ale debatanami namarasi roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami rotu julum huhilalahami rikot loasi ni roham di salhut hami halak perdosa ala nido ubain nahu paserep hami diri nami sadariol di julum jalahu parhatopot hami tung na jod lo hami manibil siyanak kadalamu na badia, songon biru-biru na lilu. Sa unang pabali hamin siyan julum, ala ni dosa nami, idang di halomon roham hamatian niya kaperdusa. Alay, hamubaon ni rohana don lomo ni roham. Asa mangulu, sesama sa luhut hageduhon nami sohot, dohot pangalosyon nami, marhite-hite pangulo nami nasasaday, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasin ni roham dihami marhite-hite panoddangion. Dohot hagogon nito di porbadia. Asa tarapul situturo hanami madjoho. Asa patun tigor jaladaulat hami marpangalaho. Bahin hasangapon ni goarmu na badiyay. Amen.
Baga-baga ni debata tarigot tu sa hasan ni dosa. Para siloha jala perdengkan bahasa lo Jehovah. Lebat terimas jala para si godang. Dang di bahen tuhi taho bartu akka dosata. Jala dang di balos tuhi taho bartu akka haja hotta. Sona sini rohani amana mida akka anakna. Sini rohani Jehovah di akka na makkabiari bana. Hasang apa ma di debatana ni gijang. Amin. Tatangihon mahata ni debata turpu ni epistel di minggu Advent na perjolon tersurat di Psalme 25 ayat 1-5. Hodo ale Jehovah dihalungut rohaku. Dang tahe tagamon tarura sudiak kana makaposiho. Say maile do sugu akap pangose soala adana. Say tugu-tugu maau tu bagasan hasitonganmu. Dala ajari au ay hodo de bataha tu aku hodo nahu haposi ganupari. Hido sahakna martua doakan atu mangiun hatani debata jalan nok piopsa. Amin. Tahatidak ko mahaporseaw tay, songon nahitinidak ko ni dongata sa porseaw di sadok portibyon, ra mahita madok. Aw porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan, natu mapalangit do tano. Aw porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tubuon ni si Maria,
Nagabi-gabi asyat di perbadia, andorang sohabuhuan. Ido tuhata, natumaon na berdip, di panguman ni selatus, nama tetarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanua toru, dung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamu ni debata Jehovah amanai, susan, di sima ibana, pamula sogo tu tanon, manghumi halak na mangulu do namate. Au persea itu di porbadia kalau ada kurian dohok dihasan ni dosa dohok dihatai ni undok mula mangulu sugut daging ni halak nang mate dohok dihangoluan nasura sudah amin pasatai kur inarabu.
Shalom, selamat hari Minggu untuk kita semua. Sejenak kita akan mendengarkan warta jemaat di gereja kita pada hari ini Minggu 1 Desember 2024, Advent yang pertama dengan topik Dungo Jala Manotong Martangiang, berjaga-jaga dan berdoa senantiasa. Dan seperti biasanya di tanggal 1 Desember juga kita rayakan Hari HIV atau AIDS sedunia. Izinkan saya membacakannya dalam bahasa Indonesia. Warta yang pertama, pos pelayanan Tabanan HKBP Denpasar sampai saat ini berjalan dengan baik dengan jumlah jemaat berjumlah 25 KK. Berikutnya perjamuan kudus. Gereja Pospel Tabanan akan melaksanakan sakramen perjamuan kudus pada hari Minggu 8 Desember 2024 di ibadah pukul 7.30 WITA. Berikutnya, panitia pengembangan Pospel Tabanan. Gereja kita tetap membuka rekening khusus untuk pengumpulan dana dalam rangka pengadaan lahan untuk pengembangan Pospel Tabanan. Untuk detailnya dapat kita baca, kita lihat pada warta elektronik yang sudah dibagikan di sektor masing-masing. Dan adapun dana yang sudah diterima oleh panitia sampai saat ini berjumlah Rp106.063.000. Warta yang kedua, persiapan Pospel Singaraja sampai saat ini berjalan dengan baik, masuk jam 11 WITA. Berikutnya jemaat bertambah. Mulai hari ini, Minggu 1 Desember 2024, telah menjadi anggota jemaat gereja kita yakni Lolo Riris Magdalena Boru Tambunan SP. Jemaat ini datang dari Gereja Kristen Indonesia Kelapa Gading, Jakarta. Sekarang tinggal di perumahan Gria Lestari Blok B nomor 10, Penglatan Singaraja, dan masuk jemaat persiapan Pospel Singaraja. Mari kita doakan agar menjadi jemaat yang setia kepada Tuhan. Untuk jadwal ibadah dapat kita lihat pada warta elektronik yang sudah dibagikan. Warta keempat, anak lahir. Telah dikaruniai Tuhan satu anak perempuan untuk keluarga IPH Sinaga Inang LM Borugultom pada hari Selasa 12 November 2024. Keluarga ini beralamat di Jalan Singosari nomor 23A, Peguyangan Ahmad Yani, Denpasar Utara, masuk jemaat sektor 1, dan anak dan kedua orang tuanya dalam keadaan sehat. Warta yang kelima, baptis kudus. Pada hari ini, Minggu 1 Desember 2024, gereja kita melaksanakan baptis kudus kepada satu orang anak pada ibadah pukul 10 WITA. Kiranya Tuhan memberkati anak yang akan dibaptis. Warta ke-6, baptis kudus reguler. Sesuai dengan program gereja kita, maka akan dilaksanakan baptisan kudus reguler pada hari Minggu 22 Desember 2024 yang akan datang. Dan kepada jemaat yang akan membawa anaknya untuk dibaptis, agar mendaftarkan ke Sintua Sektor atau ke sekretariat gereja kita. Dan bagi jemaat yang datang dari luar Pulau Bali, agar membawa surat pengantar dari gereja masing-masing. Tuhan memberkati. Warta yang ketujuh, berita duka cita. Telah meninggal dunia Bapak Dr. Randus Panaruan Togatorop atau Opu Evelyn Doli pada hari Jumat 29 November 2024 pada pukul 10 WITA di Rumah Sakit Sangla Denpasar dan tutup usia 72 tahun. Almarhum meninggalkan Ibu Nursinta Boru Pangaribuan bersama dua orang anak. Mereka beralamat di Jalan Batas Dukusari, Gang Jalak Bali nomor 8, Denpasar. Jenazah disemayamkan di rumah duka RSAD dan akan dikebumikan pada hari Senin 2 Desember 2024 pukul 15 WITA di Taman Makam Mumbul Jimbaran, Nusa Dua. Dan pada hari ini gereja kita melaksanakan kebaktian minggu di rumah duka di RSAD Denpasar masuk pukul 10 WITA. Kiranya Tuhan memberi kekuatan untuk semua keluarga
yang ditinggal. Warta ke-8, pemberkatan nikah, warta yang pertama dan warta yang kedua. Akan menerima pemberkatan nikah calon pengantin laki-laki nama Gunanda Renaldo Pardamaian Marbun, anak dari Bapak Nelman Marbun, anak dari Ibu Norma Boru Tambunan, yang beralamat di Jalan Tukat Pancoran 2B, nomor 24 Panjer Denpasar, Jemaat HKBP Denpasar, Resort Bali, dengan calon pengantin perempuan nama Della Junita Evasari Boru Purba, anak dari Bapak almarhum Maruli Aman Purba, anak dari Ibu Sofiati Boru Saragi. Mereka beralamat di Jalan Dusapit Blok Ageno 7 nomor 2 RT 8 RW 14 Duren Sawit Jakarta Timur, dan jemaat dari GKPS Salemba Resort Salemba. Partumbolon telah dilaksanakan pada hari Sabtu 23 November 2024 di GKPS Salemba Resort Salemba, dan pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Sabtu 7 Desember 2024 pukul 9 WITA di HKBP Denpasar Resort Bali. Mari kita doakan agar keluarga ini menjadi pelaku firman Tuhan. Warta yang ke-9, Sinode Godang ke-67 HKBP. Sinode Godang HKBP akan dilaksanakan pada hari Senin sampai dengan Minggu 2 sampai dengan 8 Desember 2024 yang bertempat di Auditorium HKBP Seminarium Sipoholon, Tapanuli Utara, untuk memilih pimpinan pusat HKBP dan distrik periode tahun 2024-2028, dan sehubungan dengan itu Gereja HKBP Resort Bali mengutus 2 orang peserta, yakni Pendeta Resort Amang Pendeta Mangasi Perlindungan Sianturi MTH dan utusan Majelis Sinode Godang Amang Situa M. Simamora. Mereka akan berangkat ke Sipaholon untuk mengikuti Sinode Godang ke-67 HKBP tersebut. Mari kita doakan agar Sinode Godang tersebut berjalan dengan baik untuk kemuliaan Tuhan. Warta yang ke-10, ujian tulisan dan lisan peserta katehisasi. Sesuai dengan program gereja kita, peserta pelajar reguler katehisasi CD di tahun 2024 akan melaksanakan ujian tulisan dan lisan pada Sabtu 14 Desember 2024. Ujian akan dimulai pukul 9 WITA sampai dengan selesai dan akan didampingi oleh seluruh orang tua. Tuhan memberkati kita. Warta ke-11, jadwal kegiatan Natal 2024 dapat kita lihat pada warta elektronik yang sudah dibagikan. Warta yang ke-12, Pesta Huria Gotilon 2024. Pesta Huria Gotilon 2024 telah dilaksanakan pada hari Minggu 3 November 2024. Adapun hasil dari Pesta Huria Gotilon adalah sebagai berikut: penerimaan Rp436.809.000, pengeluaran Rp89.670.000, dan penerimaan bersih Rp348.799.330. Seluruh majelis gereja kita menyampaikan terima kasih kepada panitia pelaksana Pesta Huria Gotilon 2024 dari jemaat sektor 7 dan sektor 8. Begitu juga kepada semua jemaat gereja kita dan simpatisan yang turut serta berpartisipasi dalam mendukung terlaksananya acara Pesta Huria Gotilon 2024. Tuhan memberkati kita semua. Warta yang ke-13, dukungan dana diakoni dan sending. Sesuai dengan hasil rapat Huria 2023, pada hari ini kita akan mengumpulkan dana diakoni dan sending ke dalam kotak yang ada di depan pintu gereja untuk mendukung kegiatan diakoni sosial dan sending di semua ibadah. Pengumpulan dana tersebut dilaksanakan setelah ibadah selesai. Marilah kita memberikan yang terbaik untuk kegiatan tersebut. Warta yang ke-14, kunjungan remaja HKBP Denpasar. Sesuai dengan rangkaian kegiatan Natal Remaja HKBP Denpasar 2024, maka gereja kita akan melaksanakan kunjungan sosial
ke Panti Asuhan Ebenezer pada hari Sabtu 7 Desember 2024 pukul 10 WITA yang dipimpin oleh Inang Bibel Pro Nurmala Boru Simanjutak dan diikuti oleh pembimbing remaja Jerry Simangunsong SH bersama remaja HKBP Denpasar. Mari kita doakan agar kunjungan tersebut dapat berjalan dengan baik. Berikutnya untuk jadwal Natal anak sekolah minggu dapat kita lihat pada warta elektronik yang sudah dibagikan. Warta ke-16, dukungan doa bagi jemaat yang sedang sakit di rumah sakit atau yang dirawat di rumah, diantaranya yang pertama, Nyonya Hasibuan, Inang E. Borusiahan atau Opo Joshua, yang kedua Amang R. Situmorang, yang ketiga Amang Situa Pensiun O. Luban Tobing, dan yang keempat Karol Boru Sitorus. Warta berikutnya untuk keuangan gereja dapat kita baca pada warta elektronik yang sudah dibagikan. Apabila terdapat kesalahan baik dalam nama atau dalam jumlah, dapat kita sampaikan koreksi tersebut kepada Sintua Sektor atau ke Sekretariat Gereja. Warta yang terakhir, ulang tahun. Majelis dan Jemaat HKBP Denpasar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat yang berulang tahun dari periode tanggal 1 Desember 2024 sampai dengan tanggal 7 Desember 2024. Firman Allah menyapa saudara tertulis pada Amsal 9 ayat 11 yang bunyinya, karena oleh aku umurmu diperpanjang dan tahun-tahun hidupmu ditambah. Demikianlah firman Tuhan, kiranya kesehatan, sukacita, umur panjang diberikan dia, terang sorgawi. Demikianlah warta ini kami bacakan. Tuhan berkati seluruh program gereja yang sudah direncanakan. Tuhan berkati seluruh rencana kehidupan kita untuk hari-hari yang akan datang. Shalom. Mari demahitan siap bukede nomor 44 ayat sada, das tapasat ma pelia sada A sada B. Hamudana posei saito Tuhan Yesus pahero hamuna jono doari pesta
Sigati rohamu nabe, sai tabia dosamu sude, parikot rohamu na, majakon si paluai, na tuat silan surgohi, manggara rutamu na. Tadang hata hangoluan Nabi Noah itu hata napasai sude dosata ai muloso di boano dosa tu Jesus sinaro nang sabeho malua toto masongo primas Jehovah de batakai tohonahu majua ipestudi akadosa inaroa irohamu pasesahon Tuhanmu. Yesus Kristus anakmi nang roh Tuhan cobaoni bain hal Tuhan nami Tomos bain mahami madalani tunasona Damen inde batana sumurung sian saluhut naroha ima na mangarajai hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Mang dotamuina nami huria na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus hatan di bata di hita di perpunguan Minggu Advent na perjolo di bagasan Obason imana tersurat di Barita nauli na sinuraton ni si Lukas biddu 20 sada ayat 25 sahat rodi ayat 26 asa hujaha hokami madihita tapi hut-hut madi bagasan rohat tabe songono madi dok disi dungi ma sama akka tadda di matanyari di bulan dohot di akka bintang pe jala hapu sama akka haposu hamma akka bangso di tanoon jala bobonosan bahenon ni gasak ni lauti dohot galubang na tarhatos ma jolmai di bahen hatahuton na dohot panagamon ni rohana dinanaing masa tuliat portibion ay humuttal ma akka hagugoon ni parlangitan dungi idaun nasida ma anak ni jolmai ro marhitehon obbun mattat huaso dohot hasangapun godang alai molo mamukka masa akkai dirgak mahamu pasiddak kamu ma ulumuna ainung ngajonok haluammuna jala di hatahom ma tunasida upama sada ber kamu mahau arai dohot akka hauna asing Yadung mertu nasi di idahamu
tadaumuna dosiani naung jonok pertahunan las. Suaksongoni ia dung masa akai di idahamu, botohamu ma naung donok harajaon ni debata. Situ tu do hatakon tuhamu, naso tu pasalpu nasa bangsoon, sojolo songgop saluhut nai. Salpu pesogot langit dohot tanoon, anggo hataki naso tu pasalpu. Alai jaga hamu mandirimuna, unang sorat rohamuna binahen ni parminumon dohot parmabuhon, dohot panarihot di hanguluanon, gabe topu ditahopi ari hamu songon tali rabbang. Ay hatop may songgop tu atas ni sude namaringanan di atas tanoon. Alai dungo mahamu toktong mardongan tangiang, asa margogo hamu pasiding saluhut naneng masai, laho jongjong di jolo ni anak ni jolmai. Ima sahat na horas marita saluna. Akamang do tamunan nami adong pardohat di hati Indonesia, apalagi di musim parudanon. Somal na sedia payung sebelum hujan. Alai ima maulnya kapar sepeda motor tutu ati. Ngai boto holat dua do musim di Indonesia, musim panas, musim udan. Kali ngai boto musim udan sedang di ngok pamasukon jas hujan na. Aka per mobil tak pola tong, anon marjas hujan kamu mar mobil gabi lucu. Aka per sepeda motor do. Ngai boto holat dua musimi. Sedia payung sebelum hujan ini jas hujan nadak ya iparade pas musim udan. Alai tutu di halak Batak, aka manginang adong saya nani apresiasi secara khusus molo halak Batak anggo pangaradion na songoni nama tinggan na tardo do adong do pakirimut di halak Batak saya dihirim do saya dipasa do tu rupani itu akka sudut no poso asa gabe tipe ni halak Batak ibana asa gabe tipe ni jolma na perbahul-bahul na bolon ninna perbahul-bahul na bolon paramak sobalunon, parsakalan somahiyang, dohot partataring na soramitop. Aha malapatan ni isudi. Jadi adong do piga-piga keluarga, songon dakkolat di huta, di kota pihak kahalak Batak saya diusahau dol molo mabangun jabu, ruang tamuna iko belga. Asa buha? Ati kadong ando pertanyaan. Pertanyaan dipikiri. Baru isabu namin waing nebelga abak, bak mandi, boy marlange. Buasa? Ati buah mah ti PDAM, moli Medan atar Somal. Do molorong ro tamu. Di piga-piga keluarga, molo mangalopa, dang boy sanga kosong hudon. Marhudon dite rice cooker dang boy kosong ikut saya rong idahad di si do ditudung saja ikon adong lopan ati warong ro tamu akka gula akka bubuk teh sudah ikut ready ibaga sidang boy rong na kosong apalagi molo songon di hutan nami akka namaronan saya lisa minggu dope itur tuhorod doi stok saminggu mulu boy lo bisa ada plus ada saminggu plus ada atik adong akan dia jadi di para di situ tuh mai ima nah hinirim ni akapadohan naking perbahul na bolon par amak sobalunon lapatan na amak nai saya dihirim do saya dong tamu itu bagasi jadi dak polai ko gulu ngebe ko balunon tikar nai amak nai rupani baru persakalan na sumahiyang saya dipakai terus sakalan non jadi marai terus jala partataring na soramitop terus mangalopa bagasi imana hinirim na rupanina dang boy angku martamu edo dang boy so ikon diladeni rupani song jala molo di toba doh di piga-piga huta di silidung pe na pinarwaho na kamanginang mabangu jabu asing ni iko belga ruang tamu na ikon posisi na pe tertentu molo sosalau
Molo masuk kita sonon, isom kamar utama, isom ruang tamu. Pitu itu enggak. Asa boha, tu setiap itu parmoding ni tuan rumah itu dipikiri. Asa mulu marujung ngolu iba nah haduan, boy ma di papeak ma bakke na ibuti, di siamun na maka keluargana. Sampai itu sih dirancang halak Batak. Bentuk rumah untuk parmoding na. Sampai itu sih. Jadi perencanaan si songoni apa kirimun doat akalan na asing memang luar biasa duhita. Saya ningok dope tiki sekolah, tiki SD, tiki kelas saya iba. Nak kuat tahila lah dope tahia kamang nang. Mulu manuhur seragam sekolah kelas saya ada. Ukuran nion ukuran kelas obat. Dak kula baju sepatu. Maradui kobinai plastik sepatu. Asa siat. Satu kelas obat. HP satu semester dope ngemeribak. Akaina nami. Molo tu pesta adu tahena rumik kok buanon nang. Dope plastik dope. Masa Dangrong bir. Engmar. Masa arung dope. Ali sanga do itu ati. Sanga do di hutara rong di piga-piga hutara ibu napa sogita sarong dopi songoni molo so ibu plastik dak sonang dopi rohani inattai molo so ibu plastik tu pesta jalaka perhubas ni pengen tu sinoni sedinggem mab ahana alasanna unang idokon biang nami ina tu anak nilian. Jadi persiapan itu sangat luar biasa. Satu hari hama matena dipikiri satu tabak. Pikir alak Batak do. Malu marucung ngulu haduan di sot dua bonomo na natu huta. Lokasina tertentu di bayan nasi darupani. Akan tua repot do mikiri dak kola di dirina tua kaya nakonna. Ya anakku syakangan non nyoma jabu tano na di hutai mak na di balige inna anakku si paitonga na isoni anggo siap buda nilok mai jabun inna majaga jabu mai ataridu binna atar anak pola husimpul hamu masimpul hon molak ka siap budan gabi songo dia rupanya ale dihirim gabi majaga jabu rupanya umum na di halak Batak satu sih di parade di akaina nami na tumua akalan sia ngai parade hamu cicimuna ibu rukus ya kangen dan nyom masih si 5 gramon nyon si paitongai si pai 2 ibu rukus si pai 2 si 3 gramon mak ada kayak mak kirimi inna satu sih pikiran itu tuh udah satu sih molo marujung ngulu haduan inna molo tuh huta ibahian SMP do piba di huta jadi molo marista dekian iba tu anak boro kamang ni do kodo santai ku di tanah Abang luas nih ngodot sunasida di Jakarta tanah Abang. Ya ulah tunggu pungon pada daun patuduhon aka perbatasan nyadu nan satu san tanon nyepung ta inna. Oh olo ningon. Ali oleh tudu do dang ibuan ibu batasi rupanya. Ali di parade situ tuh. Nama rarisani pe kena tua-tua aka inata kan nang dan binoto kabar na songoni do asa manggarara dat atik buah anakku haduan nenanai marulaon asa dong tong sana karongan jadi pajong jokon STM pajok jokon parsau taon asa tongoni asa boy tong masyurupan dia kaulaon las niroha manang habot niroha pido takalan na singa luar biasa na akamang nang pangaradio ni molo taboto sesuatu na yang terjadi itur pitor hato do taparadi di dirita Roma musehita di zaman Nuaingon, di zaman modernon rupani. Ngagodang akka kejadian, akka pencurian, akka bencana, akka dia. Jadi dohok ma Nuaing akka asuransi. Dakolat di barang, dakolat di bangunan, kendaraan, do takalan na asing. Dohok do jaminan hari tua, ngadong. Asa anod dung matua au, dung pensiun, asa dong minimal 5 tahun. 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 5
makan sehari-hari. Manang asuransi jaminan pendidikan tuh kadak danak. Seseorang do pidak danaki. Anggung pendidikan nanga di asuransi hon ni aka natua-tua na diba. Asurang boratan no kaduan. Di natua-tua na rupani. Di zaman ta sinuayangon. Jadi pangaradion situ tuh dengan ali unang masape manusai itu tuh di gabedang dinikmati ngulu nasi sunari HP si naneng dapot tonon naipe dang dapot na dope. Alena ni dokot di sia kamanginang atar songoni do hita. Molo taboto sada hal neng terjadi pitor hato do taparade, pitor dinggat do taparade sampai hal-hal yang sedetail mungkin ikon taparade do tutu. Ali adong sada hal na mungkin saya ketinggalak kita. Saya tertinggal. Naking saat tu parmoding na. Saat tu posisi ni mana modding asa disiamun nan non akka keluargana, saat tu tabakna dipikiri, saat tu tading na tu akka yanakon na dipikiri akka na tua-tua ni halak batak. Ali siada dono na mungkin secara umum tading akka manginang. Nguluna dung mate, tu dia may bana. Angko posisi ni bakkei saat do pitu sita pikir ali parngulut ta. Ali tede hodun tu dia dung mate honit tado ali bohal tatu si boado tu hari ima napi naingot ni turpuk tadi bagasan obbason akamang dotamina nami marharoroam maisian suku-sukun ya kasisian itu atas Yesus Kristus. Ali Tuhan sadihari do arina parpudii sadihari do ari haroromi songod dia do tadana asa huboto hami mangaradi ninna. Jadi pangaradion taringot tu arina parpudi doon. Kamanginang ido benar di dok Tuhan Yesus Kristus sama non aka nabi-nabi palsu aka penyesat sama disi aka bencana alam sama disi pusaon nahamu siksaon nahamu pasahaton nahamu Tuhan matean ada yang akan mengkhianati kalian orang-orang percaya alani guarhu inarupani sama ali tadda dope belum itu intinya itu masih tanda-tanda dung diidahamui maka hari yang terakhir hari kiamat itu akan segera datang begitu kira-kira. Jadi alus ni Tuhan Yesus Kristus doi tarimo tu suku-sukun kapan harinya, kapan do sadihari do aroro ni Tuhani manang ari na parpudii. Alay nungasian najolo amanginang masay. Nungasian najolo masay rupani akka bencana alami mana di dok nanaking siya mula ayat 25 naking dungi masa maka tadda di mataniari di bulan do di bitang pe jala haposu hamma akka bangso di tanoon jala bobonosan bahenon nigasa nilauti do galubang na akan terjadi bencana-bencana alam yang tidak pernah bahkan difikirkan oleh manusia begitu. Terjadi duit satu sonari terjadi. Satu sedarion terjadi. Tarhatos majolmai di bahen hatahuton na dohot panagamon ni rohana dinaneng masai tuliat portibion ay humut talma akka hagogoon ni perlangitan. Ternyata hari terakhir itu semenyeramkan itu, segelap itu, semenyakitkan itu amanginang. Hari terakhir hari kiamat. Ali buasa saya terpaimai mahita buasa saya ikopai mota arina perpudii. Saya romaho Yesus, saya romaho Yesus saya nita. Padahal itu hari yang mengerikan, bencana di mana-mana, doa takalan na asing. Itu hari yang memilukan, hari yang menyeramkan. Hidup baina dipaingot mahita karena itu memang adalah hari yang menyeramkan akan mengenang di Tokyo kita naking mangida akka tadda-taddanai bere kamu ma akka hau arai dohot akka hau na asing ninna. Ia dung martunasi di dahamu tadamu na doi siani naung jonok partawanan las akan datang musim panas. Inna. Angko mangida tadda songoni na atau pak kita kamanginang. Atau doi ta. Sahalak dosen nami tikini marcarita tikku kuliah na sida di Hong Kong. Tarsonggok dongan na alai botoi mana adong tubuh tunas ni suasuanan di trotoar. Oh, kok bisa ada pohon mangga di sini inna. Tarsonggok dongan nasid dia butuh pohon manggai. Hapi dihita somal do. Molo hita mamereng sada tunas ni suasuanan nyon mangga, nyon rambutan, nyon durian itu taboto di. Sia bentuk ni bulung nai. Ternyata di luar enggak. Bahkan ada
banyak anak-anak di luar negeri yang nggak tahu pisang itu asalnya dari mana, jeruk itu asalnya dari mana. Yang mereka tahu itu datangnya dari supermarket, sudah. Bentuk pohonnya seperti apa nggak tahu mereka. Ternyata banyak seperti itu. Jadi sampai di dokter rupanya tu dosen nami di dokter kadongan nai, kamu dukun ya inna. Alai boto bonani manggai. Lidang namang gombal di mana mau manggombal kan? Papa kamu inna dok, nyon. Kamu dukun ya inna. Ala di boto naking. Tada majahat tada songoni ta. Jala nadeba akka amata saya mangulului tada dok. Tada alam. Ditanya kamu. Kau dia alamin nah. Malu marlanggar jual mengalului ko di dutung ko di alam. Nomor 3 platna ninna. Masa rupiah kamang? Agak pendiam ya. Alang ngali cuaca. Ayo nang bemasa teh. Alin naurok mangida tadda-taddai ala nang masa do anggo masa tadda-tadda nanong masai masa do pisa tu sonari su sadarion akamang do tamina nami nanong pinatorang nai di ayat na parjolo na ayat 25. Atong dipaingot ma dia 34. Alai jaga hamu ma dirimuna. Unang sorat rohamu na binahin ni parminumon dohot parmabuhon dohot panarihod di hanguluanon gabe topu di tahopi ari hamu songon tali rabbang. Aka ia nanung Somali naking aka manginang songon nani dok ni pangiduan ni halak bataki naking parbahul-bahul na bulon, paramak na subalunon, persakalan na sumahiyang, pertataring na soramitop hita, di bagasan parngulutta, sa di hari pero tamue. Mau kapan pun, mau jam 5 sore datang, mau jam 9, mau jam 2 pagi datang tamu, kita nggak malu gitu, nggak khawatir untuk malu, karena semua tersedia. Neng martapian tamu eta adong aek radi, mauas nasida adong aek radi. Male nasida adong lopan, adong iddahan. Mulong ngasomal gabi kesehariat tay. Jadi dak pola si pikiran rupanya, baru mau loro tamu. Dak pola ikut tuhor, adui tuhor jo gulata lane anaha inna. Dak pola ikut songoni be ala nungaradi karena semuanya itu jadi sudah menjadi keseharian, sudah menjadi gaya hidup. Nasi yang selalu tersedia, air yang selalu tersedia, sudah menjadi gaya hidup dijabui. Jadi kapanpun tamunya mau datang tidak menjadi satu ketakutan bagi mereka. Alani ima dipaingot ma aka asa halak Kristen aka menginang pun semenakutkan itu hari akhir itu, tapi bagi orang-orang percaya yang sudah siap sedia itu tidak akan menjadi hal yang menakutkan. Idok sangono naking di 36. Alai dungo mahamu toktong merdongan tangiang asa margogo hamu pasiding saluhut nanaing masai lau jongjong dijuluni anak nijolmai. Bagi orang-orang percaya, akhirnya itu bukan menjadi hal yang menakutkan karena dia sudah punya modal, sudah punya bekal, dia sudah persiapkan dari lama. Apa itu? Gaya hidupnya yang Kristen. Bukan KTP-nya saja mengenang. Bukan agamanya saja yang Kristen. Ale pangalahona gaya hidupnya benar-benar Kristen. Jadi sadihari pero hapur suhoni ninna sadihari pero akataddatadai, sadihari pero arina perpudii, ya sudah, lakukan saja seperti biasa. Pagi-pagi minum kopi bamang ngopi, nah sarapan, na jogging, mulai dokon non, tuk kena no jam tulu sore, rona makiamatin na, baru sih, pula harwa, ya sudah. Hari ini tanggal naking na nanong tajahaya kamang dota menanami di Minggu Advent na parjoloon marhadomu amma itu perayaan perningotan di hari HIV AIDS. Diki marhoba sami di Huria HKP Balige di jolona rumah sakit Balige di sima komite AIDS diki. Jalan marcarita runa sida. Molo adong sada kasus HIV AIDS na hadapotan habotoan. Setidaknya ada 8 sampai 10 yang tidak ketahuan. Molo tajahan naking na di hobasan ni HKBP mar 1014 halak na ketularan marhite-hite, mohon maaf, hubungan seksual. Artinya ada bisa dikali 8 sampai kali 10 lagi yang tidak ketahuan.
Ini yang ketahuan, yang 1000 orang ini yang ketahuan. Yang tidak ketahuan itu bisa sampai kali 8, kali 10. Kalau secara nasional tadi angkanya adalah 200.000, maka itu bisa sampai dikali 8 sampai kali 10 menurut Komite AIDS AKBP. Kenapa? Karena mereka malu, mereka depresi. Oh, kami sudah kena penyakit ini. Makanya itu tadi, kenapa selalu diusahakan HKBP supaya menghilangkan stigma terhadap orang-orang dengan HIV AIDS. Karena mereka itu menjadi rasa malu yang sangat besar bagi mereka. Ya sudah, kami akan mati sendiri begitu. Orang-orang tidak akan peduli, orang-orang akan takut melihat kami. Mereka merasa dilihat orang sebagai dosa, sebagai sesuatu yang seram, maka mereka menyingkirkan diri sendiri. Jadi tidak ada lagi perawatan bagi mereka. Bahkan ada beberapa yang tahun 2004, saya ingat 2004 sampai ke 2007, Medan itu mencekam. Jadi orang-orang takut ke tempat-tempat umum, apalagi bioskop, karena ada isu pada saat itu, orang-orang yang terkena HIV AIDS ini bikin jarum di bangku bioskop, supaya orang lain kena. Dia kena, tapi dia tidak mau sendiri, maka dia taruh jarum suntiknya di bangku-bangku bioskop supaya orang lain kena. Itu isu yang beredar pada saat itu, bikin Medan mencekam. Tapi bagi yang lain adalah ketika mereka tahu mereka sudah menderita HIV AIDS, mereka menghitung harinya, oh waktuku tidak lagi banyak. Tinggal hitungan berapa bulan atau berapa tahun. Ada yang berusaha menjadi lebih baik. Ada yang berusaha membuat hidupnya lebih baik. Boha molo hita kamanginang. Boha molo di pabua tu hita kita. Tanggal nasaw, bulan nasaw, tahun nasaw nama hari hama matem ninna. Bagaimana persiapan kita untuk itu? Apakah betul emak ni nikmatan masudi ni ulahon manusa nasohia ni ulahon nita? Manang apakah menjadi lebih baik? Kalau bisa molobo itu tuh gabe halak na duming gak kita molo tabotoi akamang dotamina nami. Kenapa tidak kita persiapkan? Kita jadikan itu menjadi gaya hidup. Berbuat baik itu menjadi gaya hidup. Kristen itu menjadi gaya hidup, bukan sekedar agama kita, bukan sekedar KTP kita. Tetapi kekristenan itu menjadi gaya hidup kita sehari-hari. Jadi mau kapanpun kita merujung ngolupe nang sadihari pero haroro ni Kristusi, toktong mahita, ya udah santai aja, anggap aja ini kegiatan sehari-hari begitu. Karena kita sudah persiapkan dari awal. Amanginang terlalu bidahamokan atua-tua nami molonunga dengan taparadi akka hal-hal songot sinaking na tak cari tahu diawali. Persiapan kita untuk musim hujan ini, persiapan kita untuk hari tua, persiapan kita untuk anak-anak, untuk keturunan, persiapan kita untuk bagaimana nanti kalau kita meninggal. Mari kita persiapkan yang lebih lagi daripada itu. Bagaimana kita, kemana kita setelah kehidupan, setelah kematian, di dalam kehidupan setelah kematian. Mari kita persiapkan itu juga. Mari tetap di dalam pengharapan. Adong opat tema na ikut tadohoti di bagasan mingguan akamanginang na perjolo minggu tesadaron minggu Advent lapatan nama nomu-nomu di bagasan Advent adong opat minggu Advent, masing-masing minggu Advent punya temanya masing-masing. Advent pertama ini kita berbicara tentang pengharapan, jadi manomu-nomu adong pengharapan jalan apa tuluhon. Di tema minggutta na pinaradi ni HKBP dungo jala manok tong martangiang, bersiap-siap, berjaga-jaga. Dan yang keempat tadi adalah perningotan hari HIV AIDS Saportibi untuk menghilangkan stigma terhadap orang-orang yang menderita HIV AIDS dan menjaga alanaking siansa dan habotwani kamanginang boy walu 110 kasus na habotuan atung jaga mahita tu akka keluarga tabi. Arong salak na yamat dok songonon di daerah Toba akamanginang. Salak na tua-tua pabuaw songonon. Da kebutuhan propaganda do manang memang toho terjadi. Alay memang mulut parwahon di Hutatta, di Bonapasugit, di setiap sudut pasti ada, mohon maaf, daerah lokalisasi. Mau itu di daerah Danau Toba, di Porsea, di
Siantar, di Tarutung, di mana-mana, di setiap sudut ada dari lokalisasi. Dan dari mana dibawa ke sana? Dari luar, dan ngalak lokal. Dak saya binoto akka namar sahid. Ternyata ada yang mengatakan bahwa ini memang sengaja dikirim ke Bonapasogit. Kalau marhua, kalau manigaya kena disi. Jadi kurang do pacariannya kena pusubulung disi kemanginang. Nasi pele do hita mabigi pangaragat tuak, paragat tuak. Nasi pele do hita mabigi. Alisian sakabona bona ni tuaki aru tayo pakko bagot bui 100.000 dapok na sedari. Godak kepeng na alidang diboto halawan na mulu dihuta. Jadi akka dulu menipor saya akka dulu kisi gabijahe do ben nasi sudi. Jadi kurang do akka hepeng ni akka na puso bulung di sadu alidang diboto tu dia halawan na. Gabelau me akka na diba tu akka perjuzian parmabuhon tu lokalisasi naking tu takalan na asing. Mana bui hona holan hona imana sada doh ma hona akka na asing. Atung jaga manang hita disi dia akka keluargata dia kasih sisal hotta akamang dota menami saling mengingatkan saling menjaga supaya jangan seperti itu. Molutung arong akka nanong hona yang sekarang sedang mengidap orang yang dengan HIV/AIDS. Mari jangan meletakkan stigma negatif kepada mereka, jangan mengucilkan mereka lagi, mereka sudah dalam keadaan terpuruk, maka kita sendiri harus memberi semangat juga bagi mereka. Kita turut juga mendoakan aka menginang aka pelayan di Huriata natongon makobasi aka halak na mengidap naking HIV/AIDS songot sinaking ani asarapak kita manomonomu di haroroni Tuhan Yesus Kristus napa dua halihon toktong jaga hita toktong di bagasan tangiang mari jadikan kekristenan itu menjadi gaya hidup kita sehari-hari. Amin martanya kita. Debata Jehovah manami na marhabang sa dibanua gijang hupuji hupasangap pami magwarmo na badiyai di saluhut asi dohot holong ni roham na hupakilalaho kami di bagasan parngulon nami satu bagasan tikyon. Mauliate madihatam na badiya na paingoton tu hami asa toktong jaga jala martangi yang hami di nama nomu ari haroro ni anakmu Tuhan nami Tuhan Yesus Kristus napa dua halihon toktong mali Jehovah lehom matot di perbadian na syakui asa margogo tutu hami mangalo nasa tahini pertibion akatahi ni hadagingon nami asa toktong mangulu hami di bagasan haporsyon nami tuho asa toktong hutiru hami aka nanaung niajarhon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus asa huulaw kami di bagasan parngulon nami padao akatahi ni sibulis yan rohanang pikiran nami tod di perbadian na syakoi matutuali Jehovah na mangarajai hati-hati dut pikiran nami margogo hami majaga habadiaon na nilihommu di hami ganup pasu-pasu salut na ruas ni huriam nanong ro di bagason di gerejon di perpunguan nami on di bagasan tikyon ali Jehovah akka ulaon nami di bagasan saminggu naroon maka perdalanan nakasakap nami toktong ma pasu-pasu dongani ramoti mangulahon saluhut nai asa mardalan do tinggan di bagasan las ni roha bonon nami dotong akka dongan nami terlumobi ruas ni huriam di sadok portibion natongon mengadopi panahit marhite-hite HIV/AIDS homa nama pargogohan nasi dali Jehovah toktong ma lehon pakirimon di rohana sida ganup asa boy toktong nasida mangulahon akka nadinggan di bagasan parngulon nasida soksongoni nang akka parhobas parhaladom nama kobasi di ulaon perawatan HIV/AIDS toktong ma pasu-pasu pargogoy nasida leon habisuho di nasida saluhutna dongani ramoti nasida asa toktong mardongan las ni roha nasida mangulaon akka ulaon pakkobasion nasida wano nami dole Jehovah kadongan nami natongon di bagasan para sahiton asa homa na mangalehon hahipaso di nasida na di bagasan parukilon homa na paluahon na di bagasan habot ni roha homa ali Jehovah na mangalehon apul-apul na sundinggani mauliati madiho ali Jehovah marhiti gorni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho amin martangiak maredde mahita huhut ma tapapungu peliatta
Satokinari nakupi marhitehi te opu Rabdohot Yesus lausude tu surgoi maruju sailongan pedo sasude dihasana poni muse di surgo dinasonan di surgo dinasonan Saitan mai madu rohatai di Yesus ibala luando dia kana tinobus moromus itu atai madohasa ngapuni sairo maho Jesus sairo maho Jesus Rima kita jongjong. Dorong so tapa ujung perminggota kamang dota minanami masuk mahita tu ulaon padidion nabadia di baheni taparadima rohatan ang pikirata mared di mahita jala di ayat napa 2 honan non Roma natoras na mabuan dakdanak na terdidi tujolo mared di mahita. Jesus nang terdiri nomor soposon sayo mamalangini uhud majalon di bawah natorasna nasida betuson Ay pasahaton tuhodak danakmu Martang yang mahita Ali amanamina di banua gijang naro dohami tujolom mabuan akadak danahon sayasi maroham jalo manasida gabe anak kommu pasu-pasu ma jala pargogoi mangyahi hanguluan sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan nama buan dakdanak sididionon tangi hokamu ma hatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tuliat portibion ninna maddok akkasisianna. Podai hamu ma saluhut bangso didi hamu ma nasida tu bagasan goar ni debata ama dohot anak dohot tod di parbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut na hutonahoni itu hamu. Jala ingot ma say dong anakku do hamu ganupari rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Manangisi na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan. Alay na so porsea hona uhum sogot.
Tangihok kamu ma dohot hatana tersurat di surat ni si Markus. Adong ma akka nama buan dakdanak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipisang akka sisian naima nama buani. Jadi dung diida Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma. Luas samu ma akka dakdana hiro tuau unang orai hamu nasida. Ai di akka si songonido harajao ni debata. Natutudo nahudokon tuhamu. Manangi sepe anggo sosongon dakdanak ibana majalo harajao ni debata dang bongot ibana tusi. Dungi di haul ma kadakdanahi diape homma tangan natu nasida ma masu-masu nasida. Atong hatid dako kamu ma hapor syotai rap mau madok. Au. Atau ngalusi hamuma hata nahu sukutonon. Dipangido hamun waing didion dakdanakon tu bagasan ni nahi na porsi amuna alusna dipangido rohanami. Beha naulo do hamu mamudai anak komunaon asa diboto jala diihutton hata ni debata alusna naulo do hami. Naulo do hamu marsuru nasida tu gereja dohot tu perguruan ni Huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna naulo do hami. Atong tapasahat manasida tu debata marhite-hite padidion nabadia. Ale Britney Quinala Sitompul Hudi di maho tu bagasan gowarni debata ama dohot tu bagasan gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tu bagasan gowarni toddi parbadia amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni debata ro di saliling-nililingna amin. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nunga hupasatami dakdanahot tuho jala di jakokodo ibana gabe anak komu marhite-hite padidion nabadiai asa masuk tuhuria ni halak Kristen ibana di tanoon jala gabe panean di hanguluan na saliling-lilingna asi maroham dohot dinatoras ni dakdanahon say pargogoi jala ajarima nasida manugunogu dakdanahot tuho asarap nasida taruli di akka artani harajaumu. Amin. Maredde hita laos jongjong mahita saluhutna. Tuhan debata para siroha na sumurung namadok mauliate dohami tuho ala di pabotohoko tuhami marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus
Nalausal pudu sugut langit dohot tanoon, alay na hotdo anggo hatam rodi saliling-lilingna. Maranatha, say romaho ale Tuhan. Say asi maroham dihami, pahot ma rohanami marhapor siaw di hatam, marhite-hite tod di perbadia. Maranatha, say romaho ale Tuhan. Taida jala tapakilala hoddo godang ni akka sahit namas anwaing di pertibion. Sada sahit namas seposi ima AIDS naungro marhite virus HIV. Alani ulaut tado patuguhon rohani akka dongata na marsahit HIV AIDS asa marsigorgor pakirimod dinasida na mangulu di bagasan holong ni rohani debata. Pasu-pasu masa luhut rumah tangga, lehon dihami roha holong, nang songoni pabakit maaka na menguduhon hami di negara. Dohot sude dongan nami, asarade mangalehon roha manarehon, dohot mengurupi akka halak na marsahit alani virus HIV. Padu memahami jala paringgas hami martangiang, asa marlas ni roha hami pay may mahonho, marhite-hite na olo hami mangulahon lomo ni roham di bagasan ngolo nami. Mapiliata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banwa gijang hodo harorowan ni saluhut sileon lehon na dinggan doot na sa ulibasa na mauliutus. Hupa sahat tami masyan na nilehom mituhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na usus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa hupar hasyak kami pilihanon. Patibulhon harajaw mo dito nga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami godang ni sileon-leom mi tuhami. Asalam girgir hami maddok mauliati tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan debata amanami rodi saliling nililing na mauliate marohanami tuho ala diramoti ho hami di bagasan taon parhuriawan nong salpui asini rohamdo na pasahaton hami tu bagasan taon na ibaruon huida hami di bagasan na sa taon ni denggan ni basam buas doho mangalehon barita na uli tu hami asa mardame jala marsonang rohanami ditabay hodo bilangan ni akka na porsea akka na burju manguloy hatam, di pargugoy hodo akka na porsea dohot na posom, akka na mamaritahon habal gaum mo di tonga-tonga ni huriam. Tung nasuhabilangat do sudedenggan ni basam na sa tauni, siyan minggu tu minggu siya bulat tu bulan sahat rodi sadarion. Di bahay ni hupuji hami maguarmo jala hupasangap pami maho. Say gonggomi jala pasu-pasu ma nang huriam, tabay maganupari torop ni akka na porsea. Na marholong ni roha diho, say pararat maharajaw mo di sadok portibion, say ramoti huriam, asa unang saut tahi ni parjahat na mga bati hararat ni harajaw mo, say unang loas huriami di susay, di gaori, manang dileay, ramoti maaka na pinilit mo, pay masahat tu hanguluan, say ramoti ma sude na posom, na mamaritahon barita na uli, say jo umaaka na sotumaddaho, dohot parugamo na asing asa dohot na sida pasangapon guarmo say ramoti jala parbadiay mahuriam sahat rodi haroro ni
Tuhan nami Yesus Kristus. Amen ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajawmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamu ma pasu-pasu sian di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Disodakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asi ma rohana midaho. Di dopakkon Tuhan di bata mabuhina tuho jala di pasaur homma dame na tutoddim. Amanginang di namulak kita jala masih jalangan di pitu laus tapasahat ma pangurupiota tu ulaun diakoni sosial ni huriatta. Selamat hari Minggu madihita di pasu-pasu di bata madihita. Horas. Di tanah